Dzisiaj na kanale pojawi się nowa marka, czyli Dark Project. Będzie naprawdę ciekawie. Dzisiaj zrecenzuję jedną z ich topowych klawiatur, która jest niezwykle interesująca. Dokładne ceny sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was już do oglądania. Zaczynamy! Partnerami kanału są sklep mocnykomputer.pl, producent komputerów z serii Mastero, które możecie kupić z moim kodem rabatowym, oraz serwis Instant Gaming, gdzie kupicie gry na wszystkie platformy, często w bardzo promocyjnych, obniżonych cenach. Szczegóły w opisie filmu. Dark Project KD104A. W zestawie znajdziemy instrukcję, a także niezbędne narzędzia oraz, co ciekawe, aż 3 wymienne przełączniki. Dlatego możemy je sobie założyć testowo i sprawdzić, który rodzaj przełącznika będzie najbardziej odpowiedni dla naszych preferencji. Przewód klawiatury jest odłączany, ma on 180 cm długości i zabezpieczony jest solidnym oplotem, a zakończenie to wtyk USB typu C. Przewód możemy poprowadzić albo prosto, albo na boki. Dodatkowo możemy zabezpieczyć go specjalnym elementem. Wymiary klawiatury to 443 na 138 na 39 mm. Możemy ją także podwyższyć. Dostępne jest małe, jak i większe podwyższenie. Klawiatura posiada także ergonomiczny kształt. Mamy tutaj pełną obudowę, czyli brak tzw. float key. Obudowa wykonana jest w całości z tworzyw sztucznych, natomiast są to tworzywa dobrej jakości. Klawiatura jest bardzo sztywna, we wnętrzu znajdziemy metalową płytę usztywniającą. Klawiatura posiada także obudowę, która pochłania wibracje oraz nieco zmniejsza sam dźwięk klawisza. Jeśli chodzi o układ klawiszy, no to mamy tutaj układ US, czyli 2 długie shifty, długi backspace, ale za to nieco mniejszy enter. Klawiatura wyposażona w podświetlenie RGB, ale przede wszystkim niesamowite przełączniki mechaniczne. Gaterony w wersji Optical Red 2.0. Ich żywotność wynosi 50 milionów kliknięć, czas reakcji to 1 milisekunda, a siła nacisku to 45 gramów. Moment aktywacji następuje po przebyciu 2 mm. Bardzo ciekawe są tutaj nakładki. Oznaczenia naniesione są nie na górze nakładki, a na jej boku. Klawiatura ma łącznie 104 klawisze, czyli tyle też mamy nakładek, ale uwaga, są to nakładki wykonane z materiału ABS, czyli już same w sobie odporniejsze na ścieranie, to jeszcze dodatkowo zastosowano tutaj specjalną powłokę olejową i skorzystano także z unikalnej technologii nanoszenia każdego znaku na klawisz. Tak więc o trwałość nakładek nie musimy się martwić. Znajdziemy tutaj stabilizatory TLC, które są ręcznie woskowane. Z ciekawostek warto także wspomnieć o gumowych amortyzatorach pod spacją, które redukują jej hałas. Na ogół w klawiaturach spacja jest dość głośna, a tutaj posłuchajcie sami. Nakładki oczywiście możemy wymienić na dowolne inne. Są kompatybilne z wszystkimi nakładkami dla Cherry MX i podobnych przełączników. Nie zabrakło także hot swapu, który jest tutaj całkiem przyjemny. Do wyjęcia przełącznika potrzeba odrobinkę siły, ale nie aż tyle, co w niektórych klawiaturach. Natomiast jako, że switche mamy tutaj optyczne, nie musimy bać się o powyginanie czy połamanie pinów, ponieważ po prostu ich nie ma. Montaż i demontaż przełączników jest więc bezstresowy i prosty. Klawiatura posiada także oprogramowanie i anti-ghosting, o czym przekonacie się za chwilkę w części testowej. I pokażę Wam teraz software, ale na początek sprawdzimy anti-ghosting, ponieważ trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak szybkie są przełączniki optyczne. Powiem Wam tak, nie mam żadnych urządzeń pomiarowych, ale tak jak wciskam te klawisze, to mam wrażenie, że reakcja jest mega szybka. Zobaczcie sami. Podejrzewam, że jeszcze szybciej niż przy tradycyjnych przełącznikach mechanicznych. Jak chcecie wcisnąć jakąś większą kombinację klawiszy, no to też wszystko zostaje perfekcyjnie zarejestrowane, bezbłędnie i równie szybko. Więc anti-ghosting rewelacyjny, to jest tutaj naprawdę świetne. No a software jest dość rozbudowany. Co do samego designu, no to jest taki sobie. Natomiast możemy tworzyć tutaj swoje własne profile. Mamy tryb aplikacji, gdzie jest pokazana cała klawiatura. I możemy tutaj oczywiście do poszczególnych klawiszy przypisywać inne funkcje, także makra, które utworzymy. Także na przykład wklejenie jakiegoś tekstu, funkcję myszki. Mamy też na dole zakładkę wydajność, gdzie możemy sobie poustawiać różne wyłączenia kombinacji, czyli na przykład Alt plus F4, żeby z gry nie wyrzucało. Lista własna to jest właśnie to, co sobie zaprogramowaliśmy na jakie klawisze, czyli jak na przykład na End zrobię funkcję powiedzmy multimedialną, na przykład Stop sobie dam, OK i się pojawia, że na Delete mam środkowy przycisk myszki, na End mam Stop i tak dalej, i tak dalej. Klawiatura miękka pokazuje nam taką klawiaturę
wirtualną i tryb aplikacji, to jest tutaj rozgraniczone, ponieważ to, co tutaj pozmieniamy, zapisuje się nam na komputerze, czyli w software'ze. Natomiast osobno mamy montaż na pokładzie, no i tłumaczenia niektóre są takie nie do końca zrozumiałe, ale chodzi o to, że w pamięci pokładowej klawiatury wtedy montujemy, mamy taką podpowiedź, czyli wgrywamy po prostu to wtedy już do klawiatury. Czyli wybieram sobie konfigurację, ponownie wybieram delete i na przykład programuję tutaj makro i wtedy klikam pobierz na klawiaturę i to nam się wgra. Jak robić makra już Wam pokazuję. Oczywiście makro musimy sobie dodać, jedynka, nagrywamy jakąś kombinację zupełnie randomową, zatrzymaj, nagrywają się też opóźnienia, mamy dodatkowe opcje po boku i teraz wracamy na urządzenie i na ten delete sobie zapisujemy właśnie makro, przypisz makro 1, otwórz raz, OK, pobierz na klawiaturę. No i teraz jak wciskamy nasz delete, no to widzicie, że wbija się to zaprogramowane makro, a nie delete. Możemy także ustawić klawisz Fn1, w tej chwili ustawiłem go na numlocka i teraz mamy dodatkową jeszcze warstwę Fn1, czyli włączając ten klawisz możemy sobie zaprogramować drugą funkcję klawiszy, więc jest tego naprawdę sporo. Może się to wydawać dość skomplikowane, no ale możemy na tej klawiaturze naprawdę sporo podziałać. I ostatnia w sumie zakładka, która została, to zakładka z LEDami. Niestety musimy kliknąć OK za każdym razem. Pierwszy efekt to zakłócenia, gdzie możemy ustawić sobie jasność i wybrać kolor. Kolejny efekt to neon, gdzie mamy do ustawienia także prędkość i jasność, czyli taka płynna, bardzo ładna przemiana kolorów. Następnie jest oddech, czyli klasyczny efekt, gdzie po prostu klawiatura przygasa i jak przygaśnie, pojawia się kolejny kolor. Ale oczywiście mamy tutaj też do zaznaczenia, czy to ma być RGB, czy jeden kolor, czy jakieś dwa na przemian. Następny efekt to fala, bardzo ładny efekt RGB, gdzie dodatkowo, jak zauważycie, pewnie mamy do dyspozycji wiele kierunków, czyli lewo, prawo, góra, dół, czy efekt na przykład do środka i na zewnątrz. Za każdym ustawieniem wygląda to zupełnie inaczej. I w innych klawiaturach już z tego jest zrobionych kilka efektów, a tutaj mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6 opcji w jednym efekcie. Więc no naprawdę sporo. I oczywiście zmniejszając prędkość możemy sobie to fajnie spowolnić. Następny efekt to błysk. Do wyboru jasność i prędkość. Wygląda to mniej więcej tak, czyli takie losowe podświetlanie się poszczególnych klawiszy. Następnie efekt radar, czyli takie kręcące się RGB, albo nie musi być RGB, ponieważ jak oznaczymy, będzie na przykład czerwień. Przypadkowe fale, kolejny efekt, który wygląda tak. Też całkiem przyjemnie. Efekt snack. Możemy sobie tutaj wybrać kierunek, czyli właśnie tego typu światełka nam spadają. I też może być od drugiej strony. Pomimo tych ciemnych nakładek, no to wygląda to całkiem fajnie. Efekt Aurora. Jest to efekt reaktywny, liniowy. Bardzo ładnie to wygląda. Możemy też zmienić sobie tutaj kierunek, czyli jakby nie od klawisza, tylko do klawisza to tutaj nam się podświetla, więc też ciekawe, dość niespotykane. Efekt kaskada. Wygląda tak. Też naprawdę fajnie. Reaktywacja. Co my tutaj mamy? No, czyli takie klasyczne, reaktywne, jednoklawiszowe. Oczywiście im dłużej się utrzyma światło, czy szybciej wygaśnie, to regulujemy sobie prędkością. Krzyż śledzący. Kolejne reaktywne. Oczywiście, jak sama nazwa mówi, w kształcie takiego krzyża. Fajerwerki. Bardzo fajna taka strefowa eksplozja. Szybkość reakcji, no brzmi naprawdę fajnie. Efekt jest tego typu, że jak klikamy powoli, to się podświetla tylko dół. Jak szybciej, to już więcej linii, a jak bardzo szybko, to się podświetla cała klawiatura. Więc tutaj faktycznie ćwiczymy szybkość reakcji i regulujemy tutaj tylko jasność oraz kierunek. Czyli szybkość musimy sami sobie tutaj ustalić. Następnie efekt rytm muzyczny. Na końcu mamy ustawienie własne, gdzie możemy sobie wybrać albo poszczególne strefy, które są tutaj przypisane, albo zrobić efekt custom, czyli wtedy wybieramy sobie kolor albo dowolny z palety. Możemy zaznaczyć sobie grupę klawiszy i od razu przekolorować. Jest dość szybki sposób, można to sobie tutaj poprzestawiać. OK, i teraz naciskamy, żeby się zapisało i jest jak najbardziej. Tak więc z LEDami też możemy tutaj sporo sobie porobić. Wygląda to naprawdę fajnie. Jeszcze muszę Wam tutaj zdać relację po dłuższym użytkowaniu tych przełączników, pomimo że są to przełączniki typu RED,
to reagują one dość specyficznie. Powiedziałbym, że siła oporu bardziej przypomina tutaj przynajmniej Gaterony Yellow, a nawet przełączniki typu Black. Czy ta reakcja jest taka solidna, odpowiedź klawisza również jest dość mocna. I tutaj mam wrażenie, że trzeba włożyć troszkę więcej siły w aktywacji tej klawiatury. Powiem Wam, że kilka godzin się przyzwyczajałem do tych ciemnych nakładek, ponieważ kiedyś miałem klawiaturę innej firmy tego typu, no ale ponownie trzeba było do tego przywyknąć. Co do czcionki, no to sami tutaj musicie stwierdzić, czy jest ok, ponieważ jest troszkę nietypowa, natomiast myślę, że oryginalna. I fakt, że te nakładki są zabezpieczone w takiej też dość rzadko spotykanej technologii, powinien sprawdzić, że tutaj nic nie powinno się wycierać naprawdę przez długie lata. Tym bardziej przy tego typu przełącznikach, które też powinny działać naprawdę bardzo długo. No i czas na kilka zdań podsumowania. Klawiatura jest naprawdę świetna. Ma bardzo dużo plusów, o których mogliście dzisiaj posłuchać. Jeśli chodzi o mankamenty, no to ciężko tak naprawdę się do czegokolwiek przyczepić. Na siłę można by powiedzieć, że w zestawie mogłaby być jeszcze jakaś podpórka pod nadgarstki, czy fajnie jakby klawiatura miała jakieś dodatkowe pokrętełko do regulacji głośności, ale oczywiście mało klawiatur tak na dobrą sprawę ma takie gadżety w zestawie, czy po prostu jest w nie wyposażona. Natomiast tutaj mamy taką bardzo klasyczną klawiaturę, bez żadnych dodatków, bez żadnych udziwnień, która ma działać i działa moim zdaniem znakomicie. Tak więc pierwsza styczność z marką Dark Project z mojej perspektywy bardzo udana, bardzo przyjemna. Testowała się tę klawiaturę naprawdę dobrze. Co będzie jeszcze od tej marki zobaczymy. Na razie po dzisiejszych testach mogę Wam tą klawiaturę polecić, ponieważ jest to solidny kawałek sprzętu. Pamiętajcie, że dokładne ceny, a także ceny promocyjne znajdziecie w linkach w opisie filmu. Jeśli ten film Wam się spodobał, a chcielibyście docenić te dobrych kilkanaście godzin pracy, jeśli nie kilkadziesiąt, nad testami tej klawiatury, nad powstaniem samego filmu, no to taką najbardziej podstawową metodą jest zostawienie łapki w górę. Za to już jestem mega wdzięczny. Natomiast jak chcecie w tym momencie zasubskrybować mój kanał, nacisnąć ten magiczny przycisk, ponieważ uważacie, że na moim kanale są wartościowe treści, no to też mi będzie bardzo miło. Oczywiście zapraszam do aktywności w komentarzach, piszcie co sądzicie o tym sprzęcie. Pamiętajcie, że aktywność na moim kanale jest doceniana, ponieważ często robię konkursy i rozdania dla stałych widzów. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się.